Og som barn I en så lampe spalte mer. Jag tänker att jag lyckas mycket och glömma det. Hver vil ikke ha IT? Ja. Akkurat ofrata kjent vi øtnonon som herja atjanar senast I forsvarenon. Vi lemjant I øye gjera naturkreftenar barst. Som en fyroboan det samfellagsliga høttafall som vi ombunne standa himmel og hav I einon. Det som djever nemesis ilta av sær og refsar og I vreie okkara hybris. Jeg tror ikke kjærlighet. Det det ikke. Nei. Det bare kjærlighet det skal skjeka. Og på det jord. Just så pettelig jordla vel det kan si. Ja. Skiftet fra forsvarenon til 90-årene I Førjon kolveltande. Vi færa nastan I einon låpe fra blåman til velferd til kreppe og nyorbreiing. Fra løtton og katon forsvara dorsjankon til tungan og målstemtan 90-åra harmiljon. Og I 1990 lakkar folketallet brottliga. Etter videre våre nærum 3.000 flere, så igjen miskais I forsvarenon vendt nu kommen I. Vi årslok 1990 vi sløk 500 færre enn året 4. Men hesten 1990 vandatekjen ikke det som føringar gåa mest Tvørst og måte byrstest en ny romantisk samleikakjensla av helt nødkjønsleie. Årsøkjen pura avvanta gesiren til føreska fotbollslandslinjen av Østerrikjen og I svenska byen og Landskrona og I fyrsta distonen som følger spela og jatkjøverkapping. Heie fotbollsfeberen være nekver etter diston I Landskrona, valtar nærum undantagsstøva I Førjon, ta I spela skal mot Danmark sett nu hesten. Føringar I 1000-tallet, utesetar og heimaføringar kvarst anna, sommer og I myrskamarreier I trøtje og kvøybotnavon gommeskaun, suttjast og I fullsett og utrodaparkjene til søvelja disten, måte til landslige, som føringar alltid hava verju I parste vi, og som 2 år sedne verur Europamestare, ens ovanta og førjar vunno av Østerrike. Kender du noget til færøsk fodbold før kampen mod Østrig? Nej, det vil jeg indrømme, det gjorde jeg ikke. Jeg vidste godt spille fodbold selvfølgelig, men jeg vidste ikke noget. Løtan helt særlig, og hun verur ganda kjent, ta I vid mejan fyrra halvleik jauna til 1-1. En 18-årig gammal knektor speltar ut här. Efter en perfekt utgående från Torsken som sett Michael inte helst. Det svärt när han för spela för en gång att du tar man. Han fisk för skor det alltså det förstått upp det så. Vi tappar distan 4-1. Men det spiller ikke gå og høyren, tja spelaron og askovaron, som færa av størfingna farjavarsle og I Folkets hus og Enkave vei etter distan. Alt snur seg I fargen om landslige, fyrst og I 90-ån, eisende tonleikeren. Ut kommer band vi nykjørton fosterlandsetjande fylkjesankon, og liskiparen som dover anna enn å spela fotbollt, spyr okkon og nutjar I egen utgave hva du beier. Tonleikakappingar var å kalla okjentar I Førjon, ta og I Amnesty Førja deilt, og I samband vi serstakka sangkapping og tonleikautgave I 1995, togs de til å få føringar å skriva sanger, usnuelse og mannarattende. Spårningeren om mannarattende gjørdes brottlige reande vi kommande okkara leier,
tog i 1991 brast borgarakrutjoa i Jugoslavia. Serbiske forsiden Slobodan Milosevic barde herliga nyer atlar kjolstyres rempingar og i samveldeslyveltenon. Amnesty snur seg nu om anna enn bæra misbrott i fjarskotten av London som einareisherrar valde å i, då nu frattest eisene fra åhunalion miskjeron mitt og i okkara sivilisera i Vester-Europa. Og i Amnesty-sangkappingene fikk Sjån fyrirsøgn om at Eion Nolsø og Terje Rasmussen måtte være konganer av føreska tonleikapatlen. Terje Rasmussen fikk æreviruslønn for sanchen Skuggar iver Peking, og vinner av sanchen Otto Eion Nolsø og Steintor Rasmussen ur Framton. Steintor yrste til dansa ens og Skuggar, Eion Nolsø og til leie og sang. De dansa ens og Skuggar, vi møte køld og muron. De synja ens og fuglar, fjøtrager og i buron. De råpa ut og i myrskre, om rattende og gry. De bøna hesar vetjer, om luiv og amnesti. Men ta i Amnesty-utgavan kom i 1991 var en annan sjanker som en avkjenter estorierbalker framførte og i vakte mesta ansen. Hørte du i natt et skrutsk, og i ødlom du som vær. Heimor, hvordan livet du, inne stongtur her. Jo, takk mot løyver, tridja og sværene ut her. Enek kjenner vi det som bøltjen, og i hever sin helt sermersta ljom, sprotten av motenon her og visesanker, jazzer og etnisker tonleikere møtast. Men av Amnesty-utgavene ljóar Enek som en progressiver pop-rock-bølger. Det inte allt möjligt annat tonleikere var fundamentalt örvis. Det var ju keyboard-tonleikere som Arne Karlsen är gjørst. Och Kari Sverjesson är gult hår och att lammhauk i ett lockshort. Alltså det var en helt annan värld. Man skulle inte tro det. Alltså det var samma bölker de har till det här tjattlarhållet nidlaka pokker. Det var ju röj. Enek var ikkje bølger som feksta spela til dans, eller at halta talai og i fjölden beita manna genga. Tar forska å si i stegen fra til elektroniska popljomenon til et marra akustisk ljå. Nei, de vel det første leie, og det var nemlig ordentlig spennende at til dømes at Niklas Johansen og Eion Nolsø kom og var vi i landet. Så kom vi så noen input i sort. At han har et arrangement, var gjort akna gjort arrangement. Men så jeg brått Littlefinger, så jeg spalt solina. Jeg brått en Littlefinger, og så spurte om jeg kunne spela sin Leivert Thompson. Og jeg spurte om jeg bare kunne ringe til Leivert. Han spalt nekk bedre Leivert Thompson enn det. Men det enda som til solen som ble vanlig. Og ja, det var så popper. Samstundes som Enek fer under en omskapan fra mainstream-poppen til okkars meira frumkjent og egen, støyer Atterapall en av okkara best omtøkt og trovadoron, som dover kjenstre, begge av være egen og avhilden. Her løyve leika skal, her fralse fær, at inne halt og vånen kjærst at vel. Blås mig ut här vindar vänta och orska bröter skap. Här Einstein möter Marx och Freud och Roll. Carpe, han ständer för mig som tar först Bob Dylan, alltid. Jag vet inte om vi sätter här vid linjen. Alltså på like? Ja, Evil is like. Man har ju det.
13 år etter velferdarvoisenar leter KRP fra seg nødja utgave vi heiter noen hinomeien ringveien. Her igjen. Her legger han og ljøteknikeren Johannes Rekve Johansen sørste hånd av verste og i LT-studio i Havn av somre 1991. Hvordan omfattende det til arbeidet at ljøblanda? Hvordan lenge tog teget til en LP-plate? Det øyelig imest. Det velst øyelig hvordan jeg skal gjøre sporsjord. Og se hvordan instrumenter vi, og hvordan vi aldri opptidger. Det kan være fra 1-2 timer per lea til en heiland dag per lea. Og det kommer S4 måneder til å gjøre det om at. Men Kari, hva er det her for lø som nu kom ut? Jo, jeg kan si at det har vært fjellbrøtt tilfære. Det lø som gjør et lengt tøyerska i et land. Skilt de fleste nok nødt innenfor de seneste årene som vi har gjort. Det eldste til helt etter fra tjej og trus, jeg minns det gjør det til jeg var 16 år gammel. Hinn nødt gjør. Og det terroristene som vi blir kjenne fra KRP, samfunnsrepresentante? Ja, hva det samfunnsrepresentante ikke, det nå etter hvordan det var oppfattet mer enn hvordan det var gjørst. Men jeg råkner ikke vi at hese sansene for at vi oppfattet samma måte lykke så samfunnsliv som tar til dem så velferdarvoisen. Det arbeidsyrkingar og arbeidsløveisene. Man skal mer personlige tekster enn nytt vær. Kari hever skriva broverparsten av sangen av utgavene, men akkurat langt og tøyt. Tekstene og varner helter personligere, men ingen reier traver som av velferdarvoisen. Disse sangene har sera olyckan och upprona och vi gör det över ett långt tøyerskai och nästan imser höven men så blev det heit och utgavne var så hinner med ringvägen och det bär ju till att utfra tog en mera abstrakt plan ganska så allt utfra då men det var ju så ryssnaga som var alla från början av. Nu blöjen skriva att vår land är omkall Kui hjälper oss nu angen allsöjar boll Öll klöjbast och klandrast att tritjas sess Ik annar kvar unge nu följest vi stress Kari var utesettet ta i hinne med en ringveien var i gjerr. Det började ju småvån och i samstarve vid Kai Johannesen och Jon McBurney som tog upp och arrangerade och samma vid Karan, men några Archinko och Arensangener var utgavebjoner. Upptökan var gjort i en tøyerskeier bo först i Danmark och så bo i Island, i flott Island i 95. Så att kvar jag kom till Färja så var det något gjort. Det vill säga, jag var släst i rövisle stegar. Och i ödlån, hela processen är. Det kom av och låta i döpe, kvar är det nu? Så att det var det samstarv i Landamarsk, kan man säga. Bokmentavirsløn Emma Jakobsens for fakra bokmenter i 1955, relaten KRP, for det listaverkansere i åren og tonen, som tar byrstest og i velferdarvoisen og hinner med i ringveien. Det var første ferien at henda virusløn var leten for sangtekster og rytmisk tonleitje. Han en troubadour, han gjør også veldig gode sanger og gode tekster. Så gjør han et som rammer øyelig vel. Eller Jordan tar kurser. Han prøver sangen her, og synger der, og så smakker han teksten til, så vi kvar så begynner han å gjøre på. Det er ikke bedre enn år i her, og her glåsig her. På den måten han prøver sangen så sa det fullført. Det var tilfellet i noen sang, det minns at det var strykket ut innan det syntes 3 år om matter og sånt. Tøyt kraftaversk brent ut Kasteljós fra bojartunnen Skilja tøyn rut Væren fyrna
nast fyrst og fets ut undan gong og band. Stærgler støyt grøyma inn i ongan anna land. Her sånn jeg gode sanger, men jeg føler et eller annet sted ofte når jeg hører at de kanskje ångan de ordentlig blir en lio, så er det for meg. Men her er nekve fantastiske sanger, og årene til kvara enn en av fyrt og altså til Veien låar leier ljós, Gødliga trottar veien rattar oppon klós. Og du spyrst hver vevor endar, og jeg veit hver stakkans vær. Alt byrjar her, vi mer og tær, kvann vi vakna vand her. Too late! Rempenkar og i føreskontonleitje og i skiften fra forsvaren til 90-årene. Anseren for den nødjon tonleikasløven som bestast ute i heime, røyna vi heima til okkon. Fyrst og en græsrøter stige mellom ungdommen. Hva er det disse to fettle mest for dem? Altså, det var vel rock og så, men det er nødt til å være reisnøkstå. Take me away. Rockeren verer herrare og skittnare og meira alternativer. Tungmålmeren vinner fram voje om heim, eisene i fargen. Sjånvarsrasen MTV, som sast i havn fra 1994, veiter stauran utblåster. Ta innspalt man nesten ser programmene Headbangers Ball. Ta kom, var det sunne natt. Bare ta man ikke, ta man skulle være sånn, ta man ikke skulle slappe helt sjånvar. Så tar innspalt man sunne nattene, og så Beintheimer skolan og mat, det er helt kjett rødland. Jag vill säga att det var det första fete här vid knappt var pura sjur runt kronologiskt, alltså vi omheimen. Vi har allt fallet vi runda sin 18 och plattorna kom några månader 17 och är 17 som för till P1 eller kvar vi nu köpte där. Och nu är till New York så Aerosmith så vi det östen som kväll till London. Fyrst og i 90-årene suttjast nekver nødger tonleggabølgar som ungdomar i havn, så kalleie MTV-atterlige manna. Som hava røter i Jonastove i Strand, som nødt spelested til ungen bølgon. Seitne fer margarinfabrikken somostøve. Konsertenar nekvar, og i Græsagar i havn sauna pop-top-konsertenar nekvar bølgar. Sama av konserten ute om landet som fotskipar 4, nevntar fot i affärer. Herretonleikeren i hasete mellom unge balkanar. Og i 1992 og 1993 vil skipa 4 serstøkken tungmalmskonserten i havn. Stora lotøkan viser at her verilig tala om et nytt rak. Den einaste av hesson balkon og i seitene gav utfløver vi egnon tonleikje var MC Hart. Jeg har selv lyst til å gjøre rapptonlegg i forskningen og dansa breakdance og forskjellige tingene. Så jeg heier til bakgrunnene. Alt jeg har planen var så bølger som Red Hot Chili Peppers og Fate No More som kanskje var en stor film med Tjokken. Det kom til, og jeg var ferdig å skrive yrkingar og fylltes vi Allan Mortensen som var hinstående her i bølgene. Og vi pleide å gjøre rappa først og fremst forskjellige sort amerikansk som vi myntet fra tog inn til å domte rapptonlegg og platt opptrekka Ebenezer-trappene. Men så også at det er stått til å skrive også selv, så det ene kvalitet i bøyen og skriver vi den sang som så er det jomfru-rapp som mer enn en av sang som var fløv i æsene. For det som er her, jo da feitaste rappar nu i Hesevik. Det er MC Anna, spark på sen, vi danser og rappa alt og sen. Og rapp til
Høvesmæveren i MCHR var Trøntur Boasson, som konservatorieutbygg ved Tana Skald, og hever vært i oppskottet å få tånlega virusle Norrland og Rasens. Hansara Luther skjønnliggjør i MCHR, langt fra Fisto Aron, vi Løvon som Symphony of Irony. Lustet resten av klaveren, hva du trommer innan til? Akkurat så var det klaver. Trønder hever sånn klassiske bakgrunn, og jeg synes sånne partitur-bakgrunn som så her han hever tonlegg som øyelig komplekser, som han gjør. Walk in the night, none in my sight, it can't be over what I felt in my dreams, staring at me, sweet scented elfish melting, sight for my eyes, darkness in light, high flying meantime. Jeg fikk fyrspurning om at produsere MCHR. Det var den første ombønnen om å produsere. Og jeg arbeidde i kringkvarten, og jeg halte det var Otjalag i Jersey. Jeg finner ikke teksten her vi. Og la lese der og sted. Nei, vi er bare fotler av kærlighet, vi tar alt som vi har vært på sin. Jag vill omdefiniera förskan tonliga hem och brådesinter och tabunon och väsenter stortlig. Vi att locka bara att stadig framtiden att älska alla vägen och ha det gott. De vaksne øtavust avløykelige tekstene til MCHR, men til vittlån unglinkon som framførte bæger rapp og tungmalm, rådde LO størst. Og på ankra måter var det nok tørver at få et statement som bare som jo rock'n'roll går ut på at gjøre opp i konvensjoner og fætaner av kvart i rett og rymelig, og det var MCHR fremst og eksponenter for det. Allt var jävla pent på det tidspunktet. De mest fula som var Safir som kom högre jam och det var de samma monte faktiskt. Det är vid hela där till Jordan Schumann kanske säga ting som mer kontant. Alla söka, orkis spänna ball, picka faktiskt halv, bejfen och ball. Skall med bobberingar och dandy, känkar upp i handen och chillar till skid. Sandigar i gommiskan, flippa ut, börja pissa av haunen, alla bråda är nu. Möt man av vagnen och vi håller i gym. Att han har gjort, de hade bokat charmen. Shimmer with the mean. Ett som händer tullig och femsten till det vi får redan en tungmalm. Alltså tungmalm ger sån inneras. Thrash metal och katanoina fröjter. Och här är en bok för mig som kanske inte utgör några flöv, men som ständer rätt som öra tujande till hate speech. Det var en hook det snitt, man är skädd för alltså så det är spirrande men alltså så ser man bara där vi tar som har hört i utlandet så stannar inte att för det som kom fram. Så det här kom Lucas som det här kom in Samsung så krepp på och sånt där så det passar ju väl att det blir över och ropa och skrälla. Det var en mörk tung och döbel tog så att han som bor i färgen. Vi har alltid ångsväckna så hört start i tonnet. Och där fylker signingen Rempingar jo ikke bare av tonleikapatlen i fyrjon 94 årene. Her skjoltar skaka alt samfunnet i hese årene.
Vanaliga boskaparstøyringen i 1940-åren gjør nå av alvara varstvisse. Vi årslokk 1991 utanlandsskulden 8,2 milliarder kroner. Satta oktober 1992 vakna føringar vi kaldan dreim. Ein av grundsulen under samfellanon, Sjånabanken, færrene heisen. Spårene og tungt just jorden til arbeidet sent av morgenen. Negv og 8 penig i bankanon heva mist. Landstøyre fyr til Danmarskar samråast vi rujestjøtena. Men stjøtnen John Nutja fortsatte så haranon Paul Nyrup Rasmussen ikke mjuka struka. Danmark seter i veralagan og följar under omsiding. Dansk Juridiskassen spranner 2,6 milliarder inn i føreska bankakjerve, men tredenar at endurreisa följar og beinherrar. Januar skal fåast av futjarlåna innan 6 år. Sjånabanken og Följarbanken vil ha lagt til saman, fiskavirkene sauna og et mauerfela, som tar nødje framtagsgrunneren kortene settene nøyesta bjerga. Støvan ring i Följon. Virkje og skip færa og knorranon, flæka virkje vera atterleten, og til allmenna sperrer og sier falskjo. Vi får hakre skatt og flere avkjølt, og allmenna lønnen lakkar 8,5%. Alle damene er færre flere tusen folk fra vi her. Kjer dette nekka inntrykk av det? Selvsagt kjer dette inntrykk av meg. Det syner at da jeg avstenter, så fagfellesrørsland greier at det noen røttende som de har vunnet seg i samfunnet. Og om av alt bløyer høvesvinnan borster. Og i 1992 og 1993 ringasta fiskaløse siden førjar kjørtest fiskevinn og samfunnet. Avleiingarna lemjande. Setusavirene færande i rujjaknon, negv missa hus og heim, arbeidsløysi med størst, og i 1993 eller 20%. Hunkersmarsje! Hva er dette? Hvordan kunne tjej folk livet av 1800 kroner siden jeg var mamma fyrtskånd? Si meg til, og jeg var oppskrift og patta. Det er det som er her, vi tjej, videre tjej folk. 1800 kroner fyrtskånd, jeg er ikke rett til noe annet land. Det er ikke lov. SMS for Gjalstek 1. februar, og så gjerne ta hever vi arbeid ved en i endurrøysingaratland, så løs jeg Søllemistøyen kunne klare seg fram i verden. Og ute vi 5.000 folk, omlai 20% av alle føringen røyma av landet. Støvan og i vei ring, tog nærum 8 arbeidsplass etter, og folkaflytingen stor. Hinvegen var helten av tog som etter av bøynon, sunnedagen kommer saman i høllene vestri av eienon av visa sinne ånøgt vi at fiskavirsing nu hever stångt virkju i veie. Og til gang går ikke vi til. Stora borsterflytingen ur Följon til Danmarskar evne og i fyrstu verelig og satirusendingen i Føreskån Sjånvarspe, flatte av Flatlandon, som føreskjer utesettar i Danmark kjera i 1993. Sjålvan snakker om angst, danske jenter, du er helt idiot. De her? Øl. Ja, Ostelmein. Hva for slags? Stersk. Stersk, ja. Elefanta? Ja, fint. Og en sommer av nødju utesettanon for å beina veien at også holdbrotte. Ja, gå an der. Vi kommer fra Sjåma Førjar, det halvpera. Oi, nei, de fra Førjar? Ja. Oi, han ikke løtta. Politiskt steve vanligt i Førjon hesjårene. Viffent og inntrivende er å få budskapen at det er beint, og høre treidene som denne skjeta føringen, tinsja samgång og samstarve. Vil du si at det her samfunnet, alt som det er nå, sett under omsidning? Alt samfunnet er sett under omsidning. Det er jo tydelig at han er avtalen som gjør det. Jeg vet ikke hva kallar han er avtalen, jeg kan helda kallar det for et diktat, som kommer fra danske støtten, og som landstyre og Førja Løgting vil nødt til å sannsynlig for noe en god. Det er slittnar under 1993. Merita Petersen teker nu i ringast hoksande tøyen som fyrsta kvinna vid løkmannsembationen. Hon fer korsten i året under torrføren og stunden kanskje eimujkjante tingingarna vid rujestjøtena kreppi-avtalenar. Hvor langt kommer det til å sitte? Jeg 4 stykker mer vi kan sitte utan notten. Men under 1994 slittnar atter.
Sjónvarpe skipa I fyrir særligun velsendingun, her ikkje færre enn 20 flokkar og fylkingar, vi omlai 400 velevnum til samans bjóa av seg fram. Omfram gamle flokkanar stilla og verskamanna fylkingin, fralsesfylkingin, mi-flokkaren og hinn føreske flokkaren opp. Ta verur sambandsflokkaren store vinnaren av Løgtingsvelnon og fær 8 tingklimer. Samgångotingingarnar kortene drykvar, tog ikkje fyrren I september verur kasta saman ved januarflokken, som var færen ur tutsi nere 5 tingklimer og 90 verkamannafylkingina. Edmund Johansen verur 90 løkmaver, og han som skal tala førja søk og I danskon fjallmilon. Herre formøver, for jeg takkar fyrir til alle som vist I det. Nå det valdur til førja løkmann. Kreppan rækar rymelig eisene føreska tonleika utna igjen. Farre føreskar fløver koma hos I årenen, då I bankaner og trekjer av eida lån. Og nekva avgjøltene gjerra prøyseren av fløven og dorskar nekv. Og I 1994 føreska fløve utgavenar bæra heltene av tøy som tar våre 2 år framanundan. Anseren fyrir tonleikje viknar korten ikkje. Ungdomeren fylgjer vel vid tøy som nørest ute I heime, og av undergrunnsstige grør omgengande fot. Nudj stylbrikte høyrast nå eisen I rocktonleikene. Det kommer av 15, så det som så det av vattnet I rocktonleikene og høyra utländska bokkar som Soundgarden og Nirvana. At her oppfinna en fyrbildsstil som nok utviklet I Nord-Amerika. Grunge-bølgen var stor først I 50-årene, balkar som Nirvana og Pearl Jam var veldig populære, og tråk av eisene han etablerer poppen av hitlisten et 2-årsgei. Polly wants a cracker. Think I should get out for first. Think she wants some water to put out the blowtorch. Is a name that I see? Let me clip dirty wings. Let me take a ride. Hurt yourself. Fyrste grunge-bølger som vi tar I fargen Mold. Nekrer havnadranger, Ståna-bølgen og I 1992. Mold, ja, det var kanskje den første grunge-bølgen I fargen, det ikke kanskje, det var den første grunge-bølgen I fargen, det var den populæreste av alle grunge-bølgen. Aldrig ska jag har som skrivit det tunge vidare kanske här närmande neck men inte sort. Vi var sagt visst se vi spelar med. Vi var några unga män som inte alla visste vad vi ville löna och alltså kreppan var resne och flera från våra arbetslösa. Så det var så och Kristen och Gudmund som vi tog sig ofta och vi ballast vi gick skift någon och så kom det fram att vi då att rock för tonlaget så kan vi göra sånt vi kan vi göra orkester alltså. Så vi var ju under och vi hade vi spalt bara. Jag hade inte var jag hade inte mål blev onka det när jag sälja störst eller sälja känt eller sälja onka några plattor. Nils och One kom ju från en tungmålsbölke Oblivion akkurat då och så var det en Lorset till Guns N' Roses och så hade sig ett tonlager och jag var Necrolf Yersert tonlager så här var en god blandning av ett miljon. Man spalt stö här som det annars inte var spel stö vanliga men vi uppfunnit spelstö och ta minns nämligen så hört jag att onkel sagt vi minns väl vad det var. Nötsinker han sa här så här mål tar spela bara cover det här. Ja, vill du köra sitta nu så ta för att ta idén så gås vi till så får vi skriva Sanchez. Jag gått mot Georgia att lära och I Danmark som är illum chillum. Och det blev sånt. Ja. Att öliga fjället lära men det blev så akkurat första lära. Och härifrån så får vi det vi vill det bara göra rätt. Niklas gör alla texterna nästan och han gör det Gustav Heltna lön och Kristen gör Jonker och jag gör Nöker och så annars får vi samman om att göra Heltna. Vi prövar att skriva texter samman bara vi att krutlockta på papper och karda vojer och badlada så inte sa näka kan hinna skriva arren och så kom faktiskt en text på 7000 som brukas nog så beat generationsaktivt faktiskt. Var längre det väl i MTV och såna äga. Allt var ens kom såna äga men det var det inte
Jag vet inte, ja. Vi sätter oss fyra, vi skulle göra plater, det här gör det orkester. Jeg gjør sanger sammen hver leamannet til Molt, tog et skifte bolag av oss limener i bøtjen og sammen og gjennom kollektivet under piseværa i havn. Hello, she said. I'm here. Jag heter Kökre. Och sen Niklas Åsbro. Och jag har fått en dag hos man. Ivlig och liv. Och här så Lorshan Jokom. Här sitter det är en musik. Här sitter jag spela Dungeons and Dragons. I årsgångar för Maltas. Kvart tonlaga lia, ettla limner helt viska som där självteckner outredne lorstungar havn för sitt pent. Jag måste säga fjättetuna och ta så kommer det känna sig för så Georgia limon och rätt men det hade inte i Georgia tonlagen och rätt till man stomte han till att I har nu kört hur att lustat mål och tonlista lia det släcks nu en sant. Jag hade aldrig att han bocken är väldigt intressant och det att det då vi har spelat på upptagna är finnar. Och med de här öla väl sankaren Niklas Torstensson. Han är en mittelting mellan Nirvana och Jethro Tull. Så lustar efter tarra ändrinspelningar svarta ram så vidare. Nästan som har Ian Andersson. Och Knut och onkel är så att allt korsen och det sjunga förska flöver och lusta efter onkel och så lustar det till Malta. Vi får veta om det helt än det blir samt som att det ger det helt än. Börjat när kan du byta att spela danssköld då? Är förrjun? Jo, mest nog så länge där till för första för och jag hems och server blir byta om att spela batten så att 15 maj. Molt var ikke bøkker som spalte til dans. Og I stegen ladde der seg etter å spille for I avhøyreron. Og I Danmark spalte der av loppen I Kristiania og av konserten I Rock Amager. Og heima kom der I finalena og I første pri førjar tonlega kappingsene under 1995. Fyrir jeg gjør vart vi synna tvøystøve om til å være vi og gjennom tonlega kapping for å alle limener I bøtjenon av paddel og I habebuna. I wanna be Oh, I am still alive. Ideologiskt var vi mot att kappa ställa för tonlägg, det tar man alltid inte man kan. Men alla går lätta väl liksom den bästa konserten av Arnon och hon var inte bara andra första år. Så här måste man ju vara vid till att det är ju ofta att när ställer en anlägg upp och ställer en höll till rättighet. Så man var vi här man spaltar vi. Molt låt och fraser tvärflöver. Och under 1995 kom Mullich Molly och under 1998 Son Magnet. Kai Klein tog upp och jobblanda I båar. Han fyrra hej, alltså det hade först en rättning kan man säga. Han fyrra är mera hon är alltså hon är mera fri kan man säga. Hon här var några regler, vi skulle bara finna på och göra stort ting och se att det är in som det hot till och här var alltså anything goes. Det var reglerna I tyflön till nästa. Hon hej ta gröna flön, hon hej mera så vi vill ha det mera live chant och vill göra det mera akustiskt. God kvöld. Det är akkurat spalt. Illum chillum, ha ha ha. Kommer det? Först för minst 2 år då spaltan. Det var stort. At Molt var anna enn bara grunge og boar fløvenar besta dømi halda som er. Og I taimon høyrest avvirskan fra øron tonlega sløgon.
og i 17. utgavene helst en traver atter til country americana. Det har man særlig at i 17 platen som heter Sun Magnet, innspalt i Solar Magnet, og innspalt live for det meste. Her at mulig sånne mer roots americana country ting oppi og det rikker utrolig vel. Så jeg tykker jeg platen opp og en danshistorie av Velbastia. Hvor bruker ikke studier som andre orkester? Får man så samspel live yo. Jag ser inte chans några pengar. Hon är inte bara live-känd av nästa. Hon alltså man hör onkel falsk gitarr, hör onkel falsk röd och jag snö så det så att vi till fint till så snart det skulle vara vi så flöden. Och det passar ju snö väl till kan man säga 90-talsara grunge-stilen som ju breit vi perfektionismen i forskningen. Alltså det skulle vara öliga perfekt i forskningen och öliga man skulle då spela 80 tonars skumdel av som var Yngve Malmsten eller också liknande ja alltså studietekniken kom öliga högt upp i forskningen. Här då så kommer så listar lite motorrock som säger nu ska det vara operfekt och det här ska ju allt det flöna. Mold var ett förrest 95-ara fyrebrygte. Tog balkaren hever ikke vært virkjen etter alt av mot dem. Men til å avhåvert det at managen og i akkara fyrsta verilige grunge-bøltjen fortsattene og i tvinningar nekrer for countryveien og hilt og punkleiene. Hvis du lurer på Mold, så hører du punkrocken og du hører countryet. Onkelsanger det stera punksanger, onkelsanger det stera countrysanger en tar vi stilgitarr utland. Så i backsiden kan så gott så att orkester kan gå uppleva att punkorkester och ett countryorkester. Och det är det som händer. Alltså vi har för gig och i Salagarhus nu här. Jag var 15 för och tror jag ska göra konsert nu vi. Ja. Mold var ikke einaste balker av Søynosle i Førjon. Fyrst og spyraner til ter rørsle og i nøkker arsettene spretter kring samtætje gråt i gøte, så just fyrst i 90-årene. Ester balkeren Visible Fish, som begynner å spille i 1992, avvirskaver av nødgjørakonen i tøyene. Det renner sammen med limenar i Visible Fish og i studentaskolen vi går til Jekv. Åttamever var Peter Paulsson, og i var ferien gjøre varstvisse som iskjære, og som sier til sin uiblaster fra Bono, åttamannen og bøtjen U2. Vi spalte først og fremst grunge. Det var lukket som det her som nok kanskje jeg som trodde at han var en mest, men vi ville spela rocktownlag og vi ville spela og så vi lurte alle etter sånn trash og larmot og townlag og det var det som gjør dere gleder å spela. Vet nei. Jeg hadde visst på Fish var så døm om en balk som rakte nøkker helt få, men de som var som fängade att det var totalt selt eller så. Jag hade jag visst på Fish var ölen en sammanränning av Pearl Jam och King 6. Och så texten vers Peter. Mittelding bil epiola på Nasser. Flövan chocknar in väl. Det är inte som så. En flöva gånger shit. Men hon har sett något så. Ja, med då. Och med då. Det är den grad. Det som det mest intressanta vid Spillfish faktiskt en andalig balkur. Chatten och balchen andalig alltså spett på sjur som manhöjden i Eströd. Och så spelar de grunge som faktiskt vi förbundet med allt annat stoffer och överlevnad och vad var det. Så på den måten helt det väl sant att ta finkulor som teacher till han rake in i samkomnar i Österrike. When I see her, I am not the same. I have never met her, but I feel the pain. She talks to angels. Ur Eströden kjem balkeren Visible Fish. Ja, og han det Derard, han spelar gitarr. Okej, så öder han Boje, han spelar bassgitarr. Peter Schinker, Eilers spelar gitarr. Och Asbjørn spelar trummor. Visible Fish ville spela rocktonlike, men motstøvan var stor, tog limen i bøltjen hadde alle røter i troarsamkommen.
Derhard Olsen i det prester, og Eiler Hansen og Osbjørn Bertelsen var og eisne virkner i kristne og samkomman. Sjå Taimon og hinnon i Bøltsjonon var det at du størst i at gjeva seg i kast vid versligen rocktonleik. Samkommeløyve kanskje forrøy til at spela til dans, ytla så det gjør man, det har føltes ikke rett. Og tog måtte man nesten gjøre sin egen konserter. Don't forget me now. Lift me up, lift me up, take me down to the ground. Tar var question gospelbalkur etla en 100%, en ikke gospelbalkur, tar var bæg etla question, etla, du veist, fotla sin utanfyr, tar kjørde ho at takka lot i sånne sekteriska spel, någon här man var parste vid omkron och sånt. Tonlager skal så ikke godt ut. Det stendt skriva at det eneste som teller efter det til man så godt ut. Og vi falt og trus til alla stednes. Vi falt og trus fra samkomne om hvordan man oppfører seg. Men vi falt også trus fra avskåren til at her var vi et østnesinter ringer og parkerer og sånt. Og synes det enda alltid bare vi funnet styrkene og hver nøren. Managen og Visible Fish og alt de som røyner å finne en av jaunva mittel sin troar opprona og hitt verslige, måtte Eva lest kjenne seg atter, ta ut her i pipari og salte, som beter enn alle ånder då du har vise renkmyndene av åkken sjálvun i 50-ån, gjørt og syna satiriske løsning av firepliktene. Så bare spørningen om man finner nekra. Jeg nekker som bil. Tippa i resten ut som spakvitt, ja. Og du går av vekk nå. Ja, akkurat, ja. Det var så deilig løt. Nei, jeg har selv vært nere og pumpa solen. Vatten. Det skal jo eisen gjerast, det kjalt om det sånn. Ja. Nei, annars er akkurat vi igjen i ungdomsringen. Til så at solen var smir breier oppe. Så? Ja, det blir så deilig og honaligt. Ung folk hittast det. Deilig. Det er virkelig deilig, ja. Deilig. Ja, vi var eisne av venn igjen her. Ja. Ja, men det var stuttligt, så kunde vi ganska fyltjast. Ja. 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 Kom. Deilig. Virkelig deilig. Ja, kom. Deilig. Så Jerry Lee Lewis och Atle Torstøste har vi ju varit brännande tryckvante män och första sönen och här var kanske säga ganska utliva det som är dualismen i mitten av era människa och att tryckva att man är att tryckva på god och så att det är andliga och det hållsliga som alltså det är inte 50-50, det är 100% av baven. Och det är gångsläck upp, men det är det som det är av våra människa och det är det som rocktanlagen alltid har sett till, sett ström till eller så. Put me in the river. Atamævren og Invisible Fish Jack Longo fra Ungon Aron Eknar Leier og smattest ikke at ersta til troar ungkvar vi herran hei sina røter. Leiklåten som svarsta lampe og i Bøltsjonon tok han til Kjolbojen og Asem. Det gav bøyta og i prifarjar undan kappinskni og i Klaksvøgen og John Rochey og Alfems tar han last edgjera Kjolmor av Pattlenon. Og jeg fikk brød fra samkommen, og det varierer fra at jeg domte god ikke, og jeg fikk enda sånn kvillefri, jeg fikk kransa litt enda fra omkring og alt, så det var skatt jeg også. Visible Fish låt og 1998 fra Sir Ankarfløvena Doing Lounge Jesus.
Upprunalia hade där 4 sanger till en EP-utgave, men enden var att han låt gärna hela flöve fra sig, stått och arentar så smått rikka av som bölker. Jag har stadig idén är gåar, men vi där det synder som man såg att jag vill flås lite på att jag där show under det teenager eller först. Kusur min pastor är vill jag släppa just om att det var piller vill jag låta. Virene være enterskoa hes i årene, stundon heilt bokstavelia. Ta i Irskjaren Taurodur Paulsen og 1952 var heiraver vi Vireslund Emma Jakobsens fire fakrar bokmenter, vakte det ans, at han spurte om opphatten av tjetjen hun var verelig, etla om hon som så mengt anna hes i årene var en kvarvisjon. Til sjugaller få så ses som tog är det dekning för bandet. Spurningeren om virene var vi kommande. Tog kvært hei vire, det skriva i åren, etla peningeren som leten være vinninge. Her är allt. Her är allt. Vad säger du det? Det kan inte lova mig med en tioner i tjastet. Om jag gör det på om det? Så aktiv. Sätt det så. Nej, Brian. För jag kommer också att dräcka först. Jag vet inte vad man är i skap. Jag har alltid bara öl. Hovast samfellagsgreppan lägger sina køvan til hånd iver farjar fyrra parsten i 15-ån, korstene lukk til at mentanen vaknar ur dvela. Det som fær motboreren folk at dypa seg nir tar over og flajenar, finna tjatnovirene. Og i hesare kjaldransekan verur trilva atter til mentanina og listena. Leiklisten blomar hes i årene. Og i 1995 verur ferja paddel vid Stora Strindberg Leitjenon frøken Jolie. Skål han det för mig. Og i ringast og kreppetøyen i 1993 verur ferja under største verskatlan av paddli i fyrjon nekrandøy. Og i Norrland i husenon seta dei opp glæt av å spille mennene til William Heinesen. Eion Johannesen kommet heim av legstjøtna. Sjálvur paddluren den største tekniske av bjørnjen av Svinnoslæ i fyrjon nekrandøy. Han gjørtur i Aarhus til framførselen her av Danan Stenlock Hansen. Trudjemans har arbeidt fotla tøy, og i mer enn 2 måneder vi har sett han opp her i fyrjon. Flere brøytingar måtte gjerast, tøy omstående ørvus her enn i Aarhus. Så leies tala han til munn. Som tøyner skiten, til hvert en vesanlinkur. At det måtte til i frolund prestur en kaur kristen. Hesen pappersly stasset i danse på krägen. Som är så högsar om annan av arbeta sina bra. Det är en så stor man första chans som det. Det kunde nog inte vi just utan där möjligen som Norrland hus i hever. Så vanligt det kan ganska vara det enaste minus igen ösen här man säger jämna så heter vi kunde inte utan så att vi får hjälp utanför alltså men i vanligt det kan det vara som en inblaster till att det nyttar och som det det blickar för hur han folk. Tørver alløysande firemynden som stavnhalt hes i årene. Og i 1995 verur standmynd av Nølsjarpotle rast i Voksbotni og i havn. Tilboreren kanskje tekjen om at helteren er færre ut i heim etter uiblåstrøm, verur og i stegen færre atter til røternar, etter en føreskare løst av vinna av kreppene og få nakatøttene urater.
Balkeren Enek tidsjes tok seg til saman. Og i 1993 leta derfra seg fyrst og fløvenan anlit hens tiande. Esteringane genga eisne nutjar leier og leita seg ui stauran mon uiblåster ur til føreskan, ur kvævon, sjaltron og uison. Fyrst og hestaner genga morgon, fyrst i hernen gå. Kom ut at halsa det nån ein sprell i vanden morgon så. Det er nok ikke navn det frøyen som er avvarska med. Sånn jeg som Enek, og Kari Sverjesson. Altså, Enek jeg vet ikke hvor, men tar rakt og neka først, neka frumkjent, som vi følt og vakte neka ui okkon, men som vi samståndes halde kanskje har helt manglet, og som vi så vilt å være vid til av arbeid og vetja. Det var utrolig inspirerende, og maten tar show og tonlag på, og inkorporera og rytmer og tonaliteter som man ikke visste skal være for nekka. Tar funnet nekka nytt. Det gjør det. Og særlig at det er nok lengt fra poppen om, altså, noe som jazzer ofte for melodiner blir ikke radiomelodier. Så helt ikke som folk kan tale ofte Tjatnen og Enek er og Kari Sverjesson, Agnar Lamhauke, Oli Olsen og Justin Philbrough, som gjenko i studentaskolan om vi Gøte Jeg fra 1908 til 1905. Kari Sverjesson er sankare, lesmyer og iskjare i Enek. Da følte man nok slatt å gjøre lø, men samstånd så arbeider vittamon i langere tog, altså. Brøyde jeg sinter her, og så til enda så lykkes man feltet på plass, og så helt man at nå er det en sanger. Og så vi teksten noen, det er sinter hipsmappen, der kommer først, altså skriver først teksten, så det er ofte skriver samstående Kunde eins vel ongan tui haft vere, og i solskinen noen er lukt. Men det må være meg, men det må være meg. Alt fikk en enda, alt fall i hendur muinar, som et arnsblad. Men det må være meg, men det må være meg. Og ikke et kvar, og ikke godt vær til for i det. Alt stå i loa vi klar og gjør oss. Du kunne ikke bare fylte i fotosporen til akkurat som vi kanskje så opp til et eller annet firmynter som man heier, men å skrive på en annan måte. Ikke gjøre bare det samme. Så er det at du har Kari Sverjesson som en mørstelig sangskrivare, og er det en, og preger det stadigvæk. Men det som jeg aldri synes i satt rujødelsen her til bassister som har Ragnar Lamhauke som framløyte, at det er en ikke utgavn, eller hvordan jeg tror ikke det først da. Att han skapade till Joe som blev till Enek Joe och då han får besjur Enek ta kvarv till han som har syns att i kanten någon. Att hela livet sig in i ett kreativt toolskap och pröva att följa vad vet. Det blir spännande affär tror jag. Alltså så det var ofta och på Thomasson att jag kvar här ju från hosskotten och det ja och helt spännande att färna ut det ja alltså och vad vi tankar om kommer man kan färra så blev det sort pingpong liksom som att dra fram och center helt med där så ja det är gott och klar kommer vi göra lyssna så var det så att dra fram och så är det nog det är nog vanligt men det fungerar ju väl alltså ja. Så kom vare svinna skall
træje fjæra frukten hvor du i blæsur forsendig hesar bylger av sted hvor du i blæsur forsendig hesar bylger av sted Karl Sverresson alltså 8-9 var en allra bäst sangare vi det har varit manlig sangare näkrande öliga tydliga målsliga och bara en super sangare så han har öliga gott tillfälle i rötterna till rätt men han är öliga rotfester i någon öliga förskon alltid och han har nästan en rockrött ordentlig folkasangare Rein og lete til lyda at ötlun ui kvarvor forblæser ui esak rein og lete til lyda at ötlun ui kvarvor han dora sin kinko til dømes doda bei at gera da men han skilde oss til fullmer og jeg ville störska meningar om det. Och plus det att han dora skipa kväger. Han häver så renägg och han på tammat hade han format sitt eget. Og i 1994 kommer andre utgaven til Enek, Vær stersk, min sal. Nå det yrkjengar til Janus Djurus som Enek hever tidsi tilsøyn. Men i støyle utgaven eisen i Ørvøse enn anlig tinstigante. Vi var rettelig tilvidere om at det skulle ikke være en endetøk av det som permanenta. Til dømes gjør vi bare av å slett ikke bruke trommer av de neste platene. Hun skulle ha et helt annet ljø, for jeg vil akustisk klaver, og vi vil høre å spille det aller meste her, pura live, av de neste platene. Jeg har alltid at Vær stersk, min sal, den platan som her som Kari setter lød til Ischengard og Janus Djurus, hun alltså mina är till att hatt vi Hannes och Paul F. Munnen bara Hannes Paul F. Hever folksligan tokka och det hever hit inte på samma måte. Så Kari skriver några helt otroligt goda Sanche själva texter. Han har brukt Jans Djurus och Jans Nielsen. Sten Fyrjat. Han har då väl just löd till Ischengard. Men det är han så inte själv så helt han dora tror det väl och han minner nog snäck om herren att eller förskor han minner nog om Jans Nielsen och Jans Djurus på den maten att tillfälle nektan förska naturen. Så Jans Nielsen är det enda kroppen nu visst nu och nekt gerandes ting Chakar är det väl en naturen själv. Här halt jag ösni han synter outlookonslig först så han blir obskurer. Men det är ganska bara till du finns chansen runt tron. Mot land över fostra och traunasle. Väcknas där flyr om nätter brott vakna i mängd borskande. Inte gå ett du gator. Mot land över fostra och traunasle. Väcknas där flyr om nätter som är hävet storstrand Louise Täsbor och i det tjäd svujande. Tria utgavan tja Enek nevnest 4 nætter 4 jól og kommer under 1925. Enek hadde under 1924 vært av konsertferie i Skottlandet og under 1925 tjekk leien til Bulgaria. Her finner det samband vid bulgarska tonläggare som kommer till förra spela samma vittamon av folkatonläggarstövne under 1926. Vi var då en konsertferie i Bulgaria och så också vi må tagga det upp så vi nu har spalt konsertferien samman vid bulgarska tonläggare. Och det fick så en helt annan damat. Tar för att ta en bosniskan sang Saima Sonaje i Aldogernon. Gjør så vel.
Det här är nog bara en kärleksanker om en sån här agent som saunar i en morsagari och så kommer den med och värsar. Här hade jag 4 nätter 4 jul ett öliga störst låp. Så har format sig otroligt i förhåll till här. Alltså, det blir mer ej. Fjorda och här till senaste utgåvan till Enek kom i 2004 medan vid narskast görene. Man har inte hört för att uttrycka att han först han tänkte bästa laget. Det skulle bli vivet då i. Det är akkurat sagt att det gör det galt, det skulle inte. Så men nej, jag hade att det var en naturlig utveckling alla vägar. Och allt G och gröt omkvarve. Alltså det ser helt övrigt ut. Hvis det ikke er for Kari og Enek. Her færa tvei skutsk etter himmelen I Sverige som fuglar og her færa tvei fuglar og en så skutsk og I brøydast og stundum du just anlitum stundum